du grand désir. Ô mon âme, je t'ai appris à dire aujourd'hui comme autrefois et jadis, et à danser ta ronde par-dessus tout ce qui était ici, là et là-bas. Ô mon âme, je t'ai délivré de tous les recoins. J'ai éloigné de toi la poussière, les araignées et le demi-jour. Ô mon âme, j'ai lavé de toi toute petite pudeur et la vertu des recoins, et je t'ai persuadé d'être nue devant les yeux du soleil. Avec la tempête qui s'appelle esprit, j'ai soufflé sur ta mer houleuse. J'en ai chassé tous les nuages et j'ai même étranglé l'égorgeur qui s'appelle péché. Ô mon âme, je t'ai donné le droit de dire non comme la tempête et de dire oui comme dit oui le ciel ouvert. Tu es maintenant calme comme la lumière et tu passes à travers les tempêtes négatrices. Ô mon âme, je t'ai rendu la liberté sur ce qui est créé et sur ce qui est incréé. Et qui connaît comme toi la volupté de l'avenir? Ô mon âme, je t'ai enseigné le mépris qui ne vient pas comme le vermoulure, le grand mépris aimant qui aime le plus ou il méprise le plus. Ô mon âme, je t'ai appris à persuader de telle sorte que les causes mêmes se rendent à ton avis, semblable au soleil qui persuade même la mer à monter à sa hauteur. Ô mon âme, j'ai enlevé de toi toute obéissance, toute génuflexion et toute servilité. Je t'ai donné moi-même le nom de trêve de misère et de destinée. Ô mon âme, je t'ai donné des noms nouveaux et des jouets multicolores. Je t'ai appelé destinée et circonférence des circonférences, et nombril du temps et cloche d'azur. Ô mon âme, j'ai donné toute la sagesse à boire à ton domaine terrestre, tous les vins nouveaux et aussi les vins de la sagesse, les vins qui étaient forts de temps immémorial. Ô mon âme, j'ai versé sur toi toutes les clartés, toutes les obscurités, tous les silences et tous les désirs. Alors tu as grandi pour moi comme un cep de vigne. Ô mon âme, tu es là maintenant, lourde et pleine d'abondance. Un cep de vigne aux mamelles gonflées, chargé de grappes de raisin pleines et d'un brin doré, pleine et écrasée de ton bonheur, dans l'attente et dans l'abondance, honteuse encore dans ton attente. Ô mon âme, il n'y a maintenant plus nulle part d'âme qui soit plus aimante, plus enveloppante et plus large. Où donc l'avenir et le passé seraient-ils plus près l'un de l'autre que chez toi? Ô mon âme, je t'ai tout donné, et toutes mes mains se sont dépouillées pour toi. Et maintenant tu me dis en souriant, pleine de mélancolie, qui de nous deux doit dire merci? N'est-ce pas au donateur de remercier celui qui a accepté d'avoir voulu prendre? N'est-ce pas un besoin de donner? N'est-ce pas pitié de prendre? Oh mon âme, je comprends le sourire de ta mélancolie. Ton abondance tend maintenant elle-même la main pleine de désir. Ta plénitude jette ses regards sur les mers mugissantes. Elle cherche et attend. Le désir infini de la plénitude jette un regard à travers le ciel souriant de tes yeux. Et en vérité, ô mon âme, qui donc verrait ton sourire sans fondre en larmes? Les anges eux-mêmes fondent en larmes à cause de la trop grande bonté de ton sourire. C'est ta bonté, ta trop grande bonté, qui ne veut ni se lamenter ni pleurer. Et pourtant, ô mon âme, ton sourire désire les larmes, et ta bouche tremblante les sanglots.
Toute larme n'est-elle pas une plainte? Et toute plainte une accusation? C'est ainsi que tu parles à toi-même. Et c'est pourquoi tu préfères sourire, ô mon âme. Sourire que de répandre ta peine. Répandre en des flots de larmes toute la peine que te cause ta plénitude et toute l'anxiété de la vigne qui l'a fait soupirer après le vigneron et la serpe du vigneron. Mais si tu ne veux pas pleurer, pleurer jusqu'à l'épuisement, ta mélancolie de pourpre, il faudra que tu chantes, ô mon âme. Vois-tu, je souris moi-même, moi qui t'ai prédit cela. Chanter d'une voix mugissante, jusqu'à ce que toutes les mers deviennent silencieuses pour ton grand désir, jusqu'à ce que sur les mers silencieuses et ardentes plane la barque, la merveille dorée, dont l'or s'entoure du sautillement de toutes les choses bonnes, malignes et singulières, et de beaucoup d'animaux grands et petits, et de tout ce qui a des jambes légères et singulières pour pouvoir courir sur des sentiers de violettes, vers la merveille dorée, vers la barque volontaire et vers son maître. Mais c'est lui qui est le vigneron qui attend avec sa serpe de diamant. Ton grand libérateur, ô mon âme, l'ineffable, pour qui seuls les champs de l'avenir sauront trouver des noms. Et en vérité, déjà ton haleine a le parfum des champs de l'avenir. Déjà tu brûles et tu rêves, déjà ta soif boit tous les puits consolateurs aux échos graves, déjà ta mélancolie se repose dans la béatitude des champs de l'avenir. Ô mon âme, je t'ai tout donné, et même ce qui était mon dernier bien, et toutes mes mains se sont dépouillées pour toi. Que je t'ai dit de chanter, voici ce fut mon dernier ton. Que je t'ai dit de chanter, parle donc, parle. Qui de nous deux maintenant doit dire merci? Mieux encore, chante pour moi, chante mon âme, et laisse-moi te remercier. Ainsi parlait Zarathustra.